December 18 bat 4 ya, Karai Kasang jaw ya ai atsam, pru mat wa ai laika, daw kaba 31, daw kaji 1 kaw na 11. Bai, Yehowa gaw Mawshe hpe ga tsun nna, Yu u, Yuda lakung hta na Uri a kasha Hura kashu Bezalela hpe amying hte ngai shaga se ai. Shi gaw aja, gumhpraw, magri dup amu hte nlung ka nna hkrep ai amu, hpun tawk ai amu hte hpaji amu lam baw sumhpa chye wa na, hpaji hparat, zai byeng-ya chye chyang ai lam hte seng ai hpaji amu baw sumhpa chye nna, reng hkik ai amu galaw chye na matu, Karai Kasang a Wenyi shi hta ngai jahpring se ai. Bai, yu u, shi hte shingtau na, Dan lakung hta na Ahisamak a kasha Aholiaba hpe mung ngai san da se ai. Shing rai, ngai nang hpe hkang da mada yawng hte myit hpaji rawng ai ni chye galaw lu hkra, shanhte a myit hta hpaji hparat ngai bang ya mase ai. Dai rai nna, shanhte gaw dai shawa sum, dai sakse a matu sumpu hte de a ntsa na magap, dai sum hte seng ai arai ni nlang hte hte, mukku hte de a arai nlang, jet ai pyengdin hte de a arai nlang, manam pyaw nat ai hkungri, wan nat hkungga nawng ai hkungri hte de a arai nlang, ntsin htung hte de a shadun ku, hkinjawng amu gun hpai yang na matu, hkinjawng Arun a reng hkik ai hte chyoi pra ai hpun palawng mung, shi a shadang sha ni a hpun palawng mung, chya na namman hte chyoi pra ai shara e lang na manam pyaw ai baw mung, ngai nang hpe hkang da mada hte maren, shanhte galaw na rai ma ai, ngu wu ai. Virtuoso mahkawn ka sara kaba rai nga ai Ludwig van Beethoven gaw, yungwi shingni labau hta mying gumhkawng dik ai wa langai rai nga ai. 1827 ning hta shi n nga mat ai hpang, shi a DNA jep yu nna, kaga mying gumhkawng ai yungwi shingni ninghkring marai mun 4500 hte shingdaw yu ai shaloi, shi a atsam shadawn jik na gaw tsawmra mi nyem taw ai hpe mauhpa mu lu ai. Rai timung, Beethoven gaw shi a kraw wang atsam hpe atsawm sha shaman shakyang shalat la lu ai majaw, mungkan hta mying gumhkawng dik ai wa byin tai lu ai. Pru mat wa ai laika, daw kaba 31, daw kaji 6 hta, Karai Kasang gaw anhte hta kraw wang atsam n nga ai rai tim, shaman shakyang shalat la na ahkaw ahkang n lu ai rai tim, shi anhte hpe jai lang nna, atsam law law jaw ya lu ai hpe tsun da nga ai. Bai, yu u, shi hte shingtau na, Dan lakung hta na Ahisamak a kasha Aholiaba hpe mung ngai san da se ai. Shing rai, ngai nang hpe hkang da mada yawng hte myit hpaji rawng ai ni chye galaw lu hkra, shanhte a myit hta hpaji hparat ngai bang ya mase ai. Dai ni, anhte ni mung, anhte hta hpa atsam mung n nga ai rai tim, myit kaji na lam n nga ai. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpa n ging dan ai ni hpe ging dan shangun ai, hpa atsam mung n nga ai ni hpe atsam jaw ya lu ai wa rai nga ai hpe myit dum ra ai. Dai hta n-ga, Karai Kasang jaw ya ai atsam gaw lam shagu hpe awng dang shangun lu nga ai. Dai ni, anhte myit mang yu ra na lam ni gaw, langai, nang hta hpa baw kraw wang atsam ni nga ai kun? Lahkawng, nang hkam la da lu ai atsam hte Karai Kasang a sasana magam bungli hta gara hku daw jau mai nga ai kun? Wa e, hpa atsam mung n nga ai, ngai hpe jai lang ya ai majaw, chyeju dum dik ai law. Amen.